Ma siis püüan võimalikult kohe asja juurde asuda. Kui nüüd 2 või 3 nädalat tagasi, ma täpselt isegi ei mäleta, kui Larissa mulle selle ettepaneku tegi, siis meie töö pealkiri esialgu, see ei olnud isegi pealkiri, vaid ta pakkus välja, et haridusfilosoofiline vaatepunkt või haridusfilosoofilisi mõtisklusi. Siis ma mõtlesin, et haridusfilosoofiaks võib-olla on seda, millest ma räägin või rääkida oskan palju nimetada. Ja nüüd oleme me ikkagi selle juures, et alles eile ja üleeile siin kolleegidega, kes doktoriõppe haridusfilosoofia seminaarides käivad, vesteldes minu enda jaoks sai see teema suhteliselt selgeks, nii selgeks, kui ta saada saab, millest ma räägin. Ja mõlemad kaks pealkirja, see, mis on praegu siin nüüd mõtisklusi ajas ja ruumis, mille ma pakkusin välja ise, kui ka siis see, mis eel teates on kõrvalseise pilk, mõlemad on täiesti omal kohal. Nii et kõik see kuidagi, ma loodan, et jookseb kokku selles, millest ma rääkida tahan. Haridusfilosoofiat on siin, siin on mõtisklusi, siin on aega, siin on ruumi ja tõepoolest kõige tähtsam kõrvalseisja sõna otseses mõttes olen olnud siis praeguseks kohe saab 13 aastat, kui Haridusteaduste instituudi tollasest kasvatusteaduste instituudi kolleegidega andragoogika osakonnast koos tööd oleme teatud määral teinud, aga ma kunagi ei ole mitte formaalõppe olnud minu otsene uurimisfookus, nii et ma suutsin vastu panna kiusatusele vaadata eelnevalt ja võrrelda mitte formaalõppe definitsioone, nii et ma selle koha pealt olen täiesti niisuguse puhta süütu pilguga ja võtsin tõsiselt seda ettepanekut, et rääkida sellest, mis tõesti mul sellega seostub ja millised mõtted sellega seosest tekivad. Seda proovin siis teha. Ma vahetasin slaidi, kas seda on näha. Ma loodan, et te näete. Meredith Monk on siis muide homme 78. sünnipäeva tähistav Ameerika helilooja, laulja, tantsija, näitleja. Neid tiitleid võib talle lisada siin veel kui palju tahes ja just nimelt see mitmekesisus on see, mille pärast ma temast tahan rääkida. Paar sõna. Ligi 20 aastat tagasi. Kui ta oli tulemas Eestisse esinemas, siis temast kirjutas ajakirjanik Tiit Tuumalu Postimehes ühe mitte just väga pika artikli, aga tsiteeris teda selliselt. Siis ma tegutsen pragudes, kus hääl on alustamas tantsu, keha võtab üles laulu ning teatrist saab kino. Ja kui te nüüd näete seda järgmist, siis kommentaari Tiit Tuumalu enda poolt, siis see annab juba aimu, tähendab sellest minu jaoks kõige pealt nagu teadvustuvast mitteformaalõppe väärtusest. See on võimalus ja perspektiiv teha midagi, mida keegi enne ei ole sellisel moel teinud, panna kokku asju, mida keegi ei ole sellisel moel kokku pannud, et niisugune kõige paremas mõttes oma publik ümbritsevad inimesed saata teatud või niisuguse kimbatusse ja sellest kujundada oma identiteet. Olla originaalne siis, no, selle sõna ütleme selle suure ooga tähenduses. Ajalooliselt niisuguse filosoofilise vaatepunktina see ei ole muidugi midagi uut. Ma siin nüüd kirjutasin lühikese tsitaadi prantsuse eksistentsialistlikult filosoofilt ja kirjanikult Jean-Paul Sartrilt. Loomulikult prantslane kirjutas prantsuse keeles, see on tõlgitud inglise keelde ma pieteedi tundest. Selle teksti vastu ei hakanud seda ise tõlkima eesti keelde, sest ma ei ole kindel, et see kirjalikus vormis oleks väga hästi välja kukkunud. Aga mida siis Sartre meile öelda tahab selle mõttega ja ta väljendab siin eksistentsialismi kui filosoofilise koolkonna või vaatepunkti üdi minu meelest päris hästi. Et vabadus on niisugune väikene liigutus või liikumine, mis täielikult nagu ühiskondlikult tingitud inimese puhul võimaldab siis mitte täpselt tagasi maksta või tagasi anda või tagasi tulla selle juurde, mida tema tingitus või mida temale seatud raamid on ette näinud. Tähendab kujundada ennast ise, vormida ennast ise, mitte ainult mõelda, vaid ka tegutseda kõik võimalikest kastidest välja. Eksistentsialism filosoofilise suunana on palju vanem, 19. sajandi esimesest poolest juba pärit, siin ma olen niisuguse väikese, ütleme selle põhitunnuste kokkuvõtte kirja pannud ja ka kaks võib-olla rahvusvaheliselt kõige tuntumat esindajat.
Need on siis taanlane Søren Kierkegaard ja sakslane Martin Heidegger. Inimlik vabadus planeerida, valida, tegutseda, ennast teostada, inimloomuse ettemääramatus ja ise võtta oma identiteedi kujundamine enda kätte, kuivõrd tugevad ka ei oleks, ütleme, kõik võimalikud ühiskondlikud surved, et seda millegi või kellegi või mingisuguste etteantud raamide järgi teha. Üks osa sellest siis eksistentsialistlikust mõtteviisist on siis mitte formaal õppe kui isiklik, et mitte öelda individuaalne, ma ei tahtnud kuhjata võõrsõnu siia liiga palju, isiklik eksistentsialistlik praktika. Ma natukene võib-olla siin ujun vastu voolu või tähendab ärgitan mõtlema selles suunas, et kui hästi populaarne praegu, suures osas muidugi õigustatud, on räägitud koostööst, siis koostöö on õppeprotsessi üks osa. Et ma arvan, et kõik on seda kogenud korduvalt omal nahal ka, kuidas tegelikult see hetk, et see ära tundmine, no nimetatakse psühholoogias ka aha-elamuseks, saabub siis, kui te olete üksi võib-olla täiesti ootamatult mõnikult. Ja kui see endale siis teadvustada mingisuguse aja jooksul ja anda sellele teadlikumalt mingisugune kindel suund, siis juhtub see niisugune eksistentsialistlik õppimispraktika, olukordi, elulugusid ja identiteete, mis oma unikaalsuse tõttu põhimõtteliselt ei saa olla ainult formaalse õppimise tulemus. Näiteid leiab nii Eestist kui mujalt ja ühega ma siin alustada püüdsingi, see on siis Meredith Monk, et kõiki neid komponente, heliloomingut, laulmist, tantsimist, näitlemist, saab õppima ja õpitakse, selleks on ka nii väikeses riigis nagu Eesti on olemas mitu õppeasutust. Seal on hulk niisugusi baastõdesid, milleta on raske kaugele jõuda. Kui me võtame iga ühe neist eraldi, laulmise või näitlemise või heliloomingu või tantsimise. Nüüd aga kuidas see kokku panna ja luua endast niisugune identiteet ja niisugune ka avalik kuvand, esineja või inglise keeles on hea sõna see artist, mis hõlmab kõike seda, mida Meredith Monk on, eks ole. Et kokku panna olukord, mis on mõneti unikaalne, kus tõepoolest on raske otsustada, kes on nüüd need eksperdid siis, millise valdkonnaks need on muusikainimesed, on need tantsuinimesed, on need näitekunsti esindajad, heliloojad, keda siis saata seda hindama või isegi, kes võiks kirjutada arvustuse ajalehte, nagu me sellest sitaadist siin alguses nägime. Ma tooksin mõned näited ja ma loodan, et ma paari näitega kedagi ei ehmata, mõned näited ka Eestist, kelle puhul tähendab, ma ütlen mõne paar nime lihtsalt ja siis see järel ma natukene avan, miks ma need nimed just ütlen. Inimesed, kes Eesti niisuguse 20. sajand, ütleme kultuurilooga ja eriti nüüd humanitaarteadustega, kus siis on neile kindlasti ütleb niisugune nimi nagu Villem Ernits. Nii mõndagi. Tegemist on siis keeleteadlasega, kes elas pika elu üle 90-aastaseks ja 1982. aastal suri, aga ta oli omamoodi niisugune Tartu ülikooli legend, mõni on nimetanud ka Tartu vaimuks. Võib-olla, kui palutaks nimetada 20. sajandi suurimad keeleteadlased Eestis, võib-olla siis Villem Ernitsa nime me ei kohtaks nende hulgas. Küll aga oli ta fenomeen, puhtalt nähtus. Lihtsalt mitte sellepärast, et ta oli keeleteadlane, mitte ainult sellepärast, et ta oli keeleteadlane, vaid sellepärast, et ta oli Villem Ernits. Absoluutselt niisuguse igasuguse formaalsuse, no heitaja või vastane võib-olla on palju öeldud, aga sellest mööda vaatav oma riietuse, oma ütleme, imidži, oma väljanägemise suhtes täiesti ükskõikne vaimuinimene, absoluutselt oma kasu püüdmatuna on teda iseloomustatud, kes ilma igasuguse niisuguse, et ta oleks selle eest raha saanud või mingisuguseid muid hüvitisi, käis doktoritööde kaitsmistel küsimas arukaid küsimusi, osales neid kui puhtalt neis, puhtalt kui puhtalt niisugune, ütleme, vaimselt huvitatud isiksus. Et Tartust leiame teise. Kuna ma olen suure osa oma teadlikust elust või täiskasvanud elust veetnud Tartus, siis lihtsalt näiteid ma arvan, siin võime igaüks edasi tuua. Teine on Matti Miilius ja ma meelega toon praegu inimese, kelle puhul on niisuguse vastuolulisi hinnanguid niimoodi, et ma olen ise olnud juures, kus üks tuttud kirjanik
nimetas teda debiiliks. Tegemist on siis jällegi inimesega, kelle puhul on raske täpselt öelda, mis asi see õieti oli, mille poolest ta tuntuks sai, sest ta oli fenomen. Ta oli üks Eesti viljakamaid ja järjekindlamaid ja suurimaid kunstikogujaid. Kõik teavad seda, kui on olnud audal kunagi kodus külas käia 90. aastat esimese poolel ja seda kunsti seal näha. Lisaks sellele oli ta ka siis luuletaja ja ka niisugune natukene provokatiivne luuletaja ja oma luule ettekandja samamoodi, mida igaühe kohta öelda ei saa, kes luuletab. Ma piirdun praegu siin kahe näitega. Me võime siit edasi minna täiesti niisuguste praeguste tuntud meediekujude juurde, eks ole Eestis tegelikult võib ju leida inimesi, kelle kohta see väikese tähega käib. Bravuritare on Eestis palju, on üks, kelle kohta seda mõistet kasutatakse suure tähega. Ja miks ma neist inimestest praegu räägin? Siis võrrelge nüüd olukorda, ütleme niisuguste superstaari saatega näiteks. Võrrelge olukorda lavaka sisseastumiskatsetega. Näitekunst. Ja laulmine on äärmiselt loomingulised tegevused, juba iseenesest. Küsimus on nüüd žanris või valdkonnas, milles inimene tahab ennast teostada luu endast kuvandi nii iseenda või oma identiteedi ja ütleme avaliku kuvandi. See on sisse tallatud rada. Kuulsaid lauljaid, ma võib-olla natukene mõjun küünilise või iroonilisena siin. Kuulsaid lauljaid on Eesti täis, kuulsaid näitlejaid täpselt samamoodi. On üks Villem Ernits. Oli üks Villem Ernits, oli üks Mati Miilius, tähendab, siin on sellele niisugusele uutsusele või loomingulisusele keeratud mingisugune uus mõõde peale. Tähendab, nad lõid ise ka selle nii-öelda valdkonna, milles nad on kuulsad või mille kaudu nad on tuntud ja see oli tõepoolest seespoolt niisugune tulev identiteet. Kui ma nüüd neist räägin. See siin ei saa põhimõtteliselt keegi kõigeks selleks kedagi õpetada. Seda pärast, et tehnikal siin meetoditel õppiviisidel on sekundaarne, on teisejärguline tähendus. Esimesel kohal on see, milleks või mis on see niisugune. Võib-olla see on see, et mille kohta inglased ütlevad tacit knowledge või vaikiv teadmine, kelleks või milleks sa tahad ennast kujundada. Mõelda välja nagu tung ja torm laul Ultima Thule ja Riho Sibula ja Tõnis Mägi esituses kunagi öeldi, see on nüüd jälle küll ühepoolne, nii soolises mõttes ühepoolne, see sitaat, mõelda välja see mees, kes sa tahaksid olla, kui te mäletate Ultima Thule niisugust laulu nagu tung ja torm. Ma nüüd selle oma mõttemõlgutuse lõpuosa siin pühendaksin siis võib-olla siis tõesti haridusfilosoofia ja teadusfilosoofia ajaloo paarile punktile, et kõikpoolest ühele perioodile. Ärgitab eelöeldu võib-olla küsima siis, kas sellisel viisil määratletud mitteformaalne õpe, mida põhimõtteliselt mitte keegi ei saa kõiki neid komponente kellelegi õpetada, ega saa keegi kellegi käest õppida, sest et see on niivõrd unikaalne ja uus. See sobib üksnes kunsti inimestele ja teatud mõttes veidrikele. Keda me võime ju tegelikult, kui seda teed nüüd edasi minna, siis me võime siit, noh, üsna pika nime, ma arvan, et igaüks võib, nimekirja võib igaüks kokku panna ka oma isiklikust tutvusrikkonnast. Ma juhin tähelepanu, et need näited, mida mina tõin, nii Meredith Monk kui ka nimetatud eestlased, siis tähendab esiteks iseloomustab neid siis see sama omakasu püüdmatus ja teiseks väga oluline on, järjekindlus, tähendab, nad on jätnud mingisuguse jääkväärtuse endast. See ei ole lihtsalt kogu aeg üllatada püüdmine või kogu aeg šokeerida püüdmine, mida noh, ütleme paljudele praegustele niisugustele meediakangelastele võib ette eita. Veidrikud küll omal kombel, aga midagi sinna juurde veel, mis on püsiv, nagu Mati Miiliuse kunstikogu näiteks. Et aga sellel võib koht olla, niisugusel viisil õppimisel võib koht olla ja ongi olnud ka tõsi teadustes. Selleks tasub pöörata siis pilk, tegelikult on haridus- ja teadusfilosoofia ajalugu niisugusi näiteid täis, aga üks ilmekavaid võib-olla on siis nimelt 17. sajandi teadusrevolutsioon ja see samas sõna, et tähendab ka inglise keeles see scientific revolution, sellisena seda perioodi tuntakse, see sõna teadus võib-olla just on nimelt siin nagu lõpuks või proovides seda juttu siis kokku võtta omal kohal, ma arvan. Francis Bacon, keda tuntakse siis kui klassikalise empiritsismi aluse panijat. Ja empiiriline uurimus on see, millega lõvi osas me peame tegelema siin kõik
teadlased, haridusteadlased seal hulgas selleks, et saada siis kätte oma rahvusvahelised publikatsioonid. Francis Bacon ütles niimoodi, et või avaldas sellist mõtet, et tuleb loobuda traditsioonidest, eeskujudest ja iidolitest. Näiteks nagu antiikaeg või renessansi humanism. Renessansi humanism Rotterdami Erasmus seal hulgas museas oli tuntud siis selle poolest, et peamisi tähendab parimat teadust ja parimat kunsti nähti juba ära tehtud olevat antiikaja. See oli täius. Millest nüüd teadusliku revolutsiooni perioodi 17. sajandil püüti lahti saada? Võibolla läks pendel natukene teise äärmusse, selle üle võib vaielda, selle üle on vaieldud, aga siis Bacon ütles niimoodi, et humanistid, ta pidas silmas renessansi humaniste, siis jahivad rohkem sõnu kui sisu. Tõeline teadus on see, mis suhtub kriitiliselt traditsioonidesse, eeskujudesse ja iidolitesse, kui tunnustatud nad ka oleks. Sellel Baconi mõtteavaldusel võiks pikemaltki peatuda, aga siin praegu ei ole selleks ilmselt aeg. Ligi kaudu sama ja ma jätsin jälle siin, kuna ma ei ole kindel, et kirjalikus vormis eesti keelde tõlkimine kõige paremini õnnestub on selles, nii et ta alles jääks ja sellisel vormis lugeda kannataks, siis ma jätsin ta pealitundest inglise keelde, aga mõte on siis selles, John Locke'il, et ainult seda võrd me võime läheneda ise tõelisele teadmisele, kui võrd me ise ja no oma peas analüüsime teadmine tõde ja niisugust no, võistluspärasust. Teiste inimeste arvamuste turjal ratsutamine, kui ma nüüd natukene vabamalt tõlgin teda siis niimoodi või need, kui need loksuvad meie ajudes, siis see ei vii meid teadmisele sugugi lähemale. Isegi kui need nende teadmised või nende arvamused juhtuvad olema tõesed. See, mis nende puhul oli teadus, see meie puhul on ainult niisugune nii-öelda arvamusteadus. Juba kordamine. Ja lõpetaksin siis kolmanda tuntud esindajaga, kes vastupidiselt Baconile siis, keda tuntakse kui klassikalise ratsionalismi aluse pani, et René Descartes ja tema kuulus, ma mõtlen järelikult olen ma olemas, cogito ergo sum, autoriteetide ja mineviku kultuuritraditsioonist õppimise vastane on siis sama, et ainukene, kuna ma saan aru, et need slaidid jäävad alles, siis ma ei hakka siin otsa seda tõlkima. Mida me täiesti kindlalt teame, mida ma täiesti kindlalt tean, on see, et kuna ma mõtlen, siis ma olen olemas, lisanduv kogemus teatud maalt ei tee mind enam targemaks. Need mõtted sellest ajast on ainult üks pisikene killukene sellest, mille haridusfilosoofi ajalugu on meile näidanud, kui tähtis on tõepoolest niisugune individuaalne, kuidas ma nüüd siis ütlen, õppimine ja individuaalne kirgastumine. Ja et see olemuslikult toimub mitte formaalselt, siis see on minu esimene assotsiatsioon selle mõistega ja mitte formaalse õppimise tähtsus või olulisus. Selles tähenduses mulle tundub, et see on seni alateadvustatud ja usun, et siis, et ka, et meie mitteformaalse õppe eestvedajad igas küljes jõuavad sellega väärikalt edasi minna. Jõudu iga ühele leidmats oma viisid, eesmärgid ja väljundid õppimisel. Suur osa edukast õppimisest on paratamatult mitteformaalne. Kuna ma nii tähtsalt rõhutasin siin originaalsust, siis ma lõpetan vastukaaluks täiesti ebaoriginaalse emotikuniga, mis ei ole minu oma, nagu ma siia olen kirjutanud, aga mulle meeldib see mõtlev samas rahulolev nägu seal nii, et mina omalt poolt auditooriumit siis tänan. Ma loodan, et ma olin kuuldav. Aitäh sulle, Rain, sa olid väga hästi kuuldav. Aitäh sulle selle mõtiskluse eest ja kui keegi ühines meiega nüüd Raini mõtiskluste jooksul või selle käigul, siis mul on teile hea uudis. Rain oli lahkesti nõus, et me tema esitust ka salvestame. Mis tähendab, et hiljem on teil võimalik see lihtsalt järgi vaadata ja teha nii-öelda see kaotatud osa tasa. Ja samuti oli Rain lahkesti nõus sellega, et me küsime talt mõned küsimused, millele ta saab siis vastata. Ja ma... Chatis on üks küsimus olemas. Juba kaks küsimust. Juba kaks, aga sealt ma ühe jõuan kohe kindlasti võtta. Ja ma küsiks Rain siis sellise küsimuse, et milline roll on mitte formaalõppe tänapäeval Eesti formaalõppe süsteemis?
Mis on su mõtted selle kohta? Tähendab, kõik see, mis ma nüüd öelda olen tahtnud, loomulikult ei ole kuidagi moodi formaalõppe eitamine. Ka see näiteks, kui me vaatame juba, tähendab baconit. Minu mõelest see näide on väga hea. Tähendab selleks, et öelda, et me peame ennast lahti rakendama traditsioonidest. Selleks tuleb neid traditsioone tunda. Kuna ta nimetas humaniste, siis järelikult ta teadis, mida, millest humanistid räägivad. Tähendab, eriti madalamatel haridusastmetel loomulikult see ütleme, see niisugune ladestunud klassikaline teadmine on väga oluline selle, ilma selleta. No ei ole võimalik kriitiliselt mõelda, ei ole võimalik originaalselt mõelda, enne kui sa tead, kuidas enne on mõeldud ja mida enne on tehtud. Aitäh sulle. Üks küsimus on mul veel. Ja lähen päris isiklikuks nüüd. Ja küsiksin, et mis sind ennast, Rain, kõige enam selle mitte formaalõppe temaatika puhul intrigeerib? Mis mind intrigeerib? Olen mõelnud isegi ilma, et tähendab, ma olen, ilma, et ma oleks teatlikult selle sõna peale mõelnud, aga see on praegu niimoodi, et tõepoolest, et see pagas lõpuks see on normaalne, ütleme 50 läheneval inimese puhul, kes on veetnud poole, no suhteliselt täpselt poole oma elust, veetnud täpselt selles valdkonnas haridusteadusi, ma mõtlen praegu, tähendab, kujundada välja see oma tee, seda mulle ei ütle mitte keegi ette, kuidas seda täpselt teha ja kuidas leida see oma nišš. Ma loodan, et see on kõigi puhul niimoodi. See nagu osalt kujuneb ise ja mingil hetkel siis või teatud hetked on valikukohad, kus sa pead siis otsustama, mis teed sa lähed. Aitäh sulle! Aitäh, Rain!